Obono ang Mothani borokno koina muchungo. Norok omo hai khe haino oro oro thangwi meeting khlaima bai sikrima bai wngya ble. Oh, ang khwnaman tamo sikma phuru corroborator. Sorkarno nwng bahai khe poito chanai. Chengta officer rok, chengta rok, minister rok, chengta rok. Motha sorkar ADC o wngya da. Borok tamo khlai khe kung khlai maya ble. 18 mas kai thangkha. Chwng ba 3 mas wngkhano rang phai ble. Yang BJP bo hinwi tongdi khe, Motha bo hinwi tongdi khe hini. Chwng ekok phainai hinwi tongdi khe. Nwng o BJP National Party rok nwng kaham da hinwi tong ba. Tabuk borok Modi song borok pass khlai ba, borok chengta. Borok chini dophano hamjakya. Nini bongso se nwng maya hwnkhe nwng tamo dophano tamo rwnai ba? Motha ang khwnao ta tai tai. Tei 2-3 mas phano tongliya chwng kaklai sinai. Kaklainani chini borok no tamo khlaiya? Kunda khlaiya bo? Kaisa budi kaham darkar. Tabuk hwnkhe ang khe tribal affairs minister phai sabai dikha. ADC o BJP phaikha hwnkhe se direct hunting sinai pha khini. Hingke ba nwng ED thepai rwdi, inquiry khlai di tei ADC o tamo khomota kwrwi diya kini. Oro haino walai lai tongkha, yang neta bai neta hingke cha nwnglai tongkha, hamjaklai Tripura o thansa thulai tong bikha, TGS ni tongmung sio, BJP ni tongmung sio. Tamo wngkha, chini MP Akriti Singh tamo khlai kha sa buko, bo tabuk jaga jaga guri jama khe MP hingke bo guri na nangle, thangna nangle, Maharaj obo se koina muchungo. Bo Delhi o ang bai jokhon Daniel sir meeting khlai lai phuru, Ananta ang khali kaijak lai man tabuk kaijak kho 2 bosor lai thangkha. Nini bongso se nwng maya hwnkhe nwng tamo dophano tamo rwnai ba? Tama council jani Ranjit Debbarma ni netritwe officer kwcham kwcham wngwi nai bon khlai lai kha, bidesi bichar ni bagwi nai. Obo to khlai thung. Tiprasani 1717 jona nok khamani, dukan khamani, bujakmani, abo saboni bagwi nai. Ranjit bo bahaino twma bon khlaimani ba, bui salai ba bon khlai. Abo bongni dara twi se o poribesh nosto BJP bai Motha rok kwrwi phano wngthung, Motha ni neta rok oro tongo. BJP ni neta rok bising twi tongnai. Masa mangnwi waisa rang samani tongo. Som nangjakya hai khe masa mangnwi bwrwi rok ano kulu ta. O bwsai rokno ang koina muchungo. Nini bwrwi dera na kasuka. Bwrwi rok khe sumsok, rangni lub bai, hayung bai nwng bono ma yakarnai mwchana thang phano. Je bwsai wngnai rok, je bihik wngnai rok. Poribar thik narwgwi nai, rangni bagwi ba nwng khlai di. Haiphano rangni bagwi nwng masa ang nukmani. Bwrwi masa, omai YouTube o nukmani tamo, mutari se bini sago dana nai ble. Ang aborok nugwi sa ble, ang sob bwrwi rokno saya ble, sob borokno saya ble. Mangnwi bwrwi bwdoi, mwkhang som nangjakya. O, chwng agi o chwrai phuru, bwkhang saka khiwi nai, khibo khasokya, habo khasokya, ma hai mwkhang ble bongni. Lachiya ble bro. Chwng Tripura hao wansukgo tamo no. Tak BJP sarkar, Motha sarkar, IPFT sarkar. Onyo party rok tak walaiya ble. BJP bo walaiya, Congress bo walaiya. Sa walai, Motha bai BJP walai laio, bokhorok phati laio. Tai IPFT rok tak walaiya, obo tongno. Go bagwi no. Tripura hao tabuk usango je gotona thangmani, Santi Bazar o walai laimani. Aboni dai sabo ba. Je twiphang rok se dai. Ang bises khlai sason prosason tongnai CM no dai hino ang. Tei hingkha khe chini o council no twi dulnai. Boni no chaya. Borok se o boyar haimano sir mani khlaio. Obo namtwi rok nang selengo. Ang tabuk specially koinani muchungo. Borok dophani bagwi nai je samung tangnai rok, borok dophani bagwi nai hamari khlainai rokno chwng Congress no naikha, BJP no naikha, Motha no naikha, IPFT no naikha, CPM no naikha. Khakchangma da mankha? ADC o chonglai di, borok norok khakchangma ri manya. Yang tribal welfare minister sao ADC o rang rohorkha, borok hijab riya. Yang ADC ni borok no tribal welfare minister ba Tripura sarkar rang rohorya, kendra rang rohorya. Bwswk lachimi singjabo. Oboni bagwi nang hani borokno koyo, norok party party ta hamchidi, nini je sompoti tongmani, nini je kheto tongmani, je nini mura tongmani, party to khlaidi, abo to khlaina nangnai. Hai phano nwng nini sakno se swnamna nangsinai, nini nukhungno swnamna nangnai, nini bwsakno swnamna nangnai, nini mosa kaisa bo kailailiya. Tok masa bo rwlailiya, pun bo khalailiya, sikok wnglaikha, walailaikha, bulailaikha, obo hai chini dopha tai mwthangjakliya. Chwng nukha bwle, Tripura hao tabuk nugwi tongo bwle. Sorkar tamo rwi mankha ba, tatal baji, danda baji. Ang oro koina muchungo. Chini NLFT ni Noyon Basi ni chukti khlaima bo khlaibai sokya kho. Ani TNB ni, chwng TNB age office secretary tongphuru, TNB ni khlaima bo, tabuk khlaibai kho. ATTF ni khlaima bo, borok accord khlaima bo khlaiya kho. Tabuk Motha ni Tiprasa accord khlaima bo, abo bo borok khlaiya. Tabuk sorkar no nwng bahai khe poito chanai? Chengta officer rok, chengta rok, minister rok, chengta rok. O Manik Saha je chukti khlaimani obo narwkyani bagwi nai bo norjaknai tongo. Tai Home Minister norjaknai Amit Shah bo o samungno khlaiya hwnkhe. Tai Prime Minister Modi ji bo bo norjaknai. Oh, ang khwnama tam sikma phuru corroborator. Tam sing bini bumung A K Mishra. Age ang ba North East ni advisor rok Srivastava thangna twi se ang Tripura guri tong ble. Ang bono agini saya da bo chengta borok hinwi nai bwrwi hai khaju khatrwi hai wngkha agi SP khosai gwnang khe acting khlaimani nukya diba? Chengta. Obo nang Mothani borok no koina muchungo. Norok omo hai khe haino oro oro thangwi meeting khlaima bai sikrima bai wngya ble. Norok chukti khlaimani no. Norok je signatory rok no meeting khlai di oro Tripura o. Ang to bo waisa phuru chini TIPC ni meeting khlai phuru ang bebak no thaisa thaisa khe minus o tisawi nai khlai kha ble. Land right ni kaisa committee khadi, political right ni kaisa sadi, identity ni kaisa committee khlai di hinwi ang meeting o tisakha. Abo sa ani Bikash babu sable, tribal welfare minister. O chukti rok nang khlai maya hinwi sable bo. Minus o suka, bo minus o suka kari maliya ble. Agi o tamo director tongnai, agi CPM, tamo hwnkhe CM BJP tongkha tongnai, Das. Tabuk haino nwng swngchar sana muchungo tabuk ATTF, NLFT je tabuk tongthok khlaimani. DoNER ni rang phaio tabuk, DoNER ni bwswk twi guideline saijak mano. Borok DoNER ni rang swbai nangkha hai hai guideline rokha. O guideline se borok thiyani khe borok ulo district khlai manglak. Borok tang mili lainai. Kaham khe borok aro meeting khlainai tin char bar aswk phani sao. 18 mas kai thangkha. Chwng ba 3 mas wngkha rang phai bwle. Motha sorkar ADC o wngya da. Borok tam khlai kha, kung khlai maya bwle. Borok tam khlai langkha, chwng ATTF ni chukti ni meeting khlai laikha, TNB ni chukti meeting khlaikha, ADC ni kotokgulo, ADC delimitation, ADC police force, ADC o land pherot, more power, industry development, borok minus o sim pass khlai officer rok kunu kaisa proposal borok khlaiya ble. Chini borok rokni tamo se bono pension se rimaya le borok, borok tamo khlainai ba? Raja bo khomota tei phaikha, bo se chalokna nango, buino rwya kha tamo nani? Bo nije title khainai bo chalokna nango. Bini raja kaham phano bini borok rok baksa baksa hamya tongo, masa mui hamya tongo, aborok se dera rwo. Chwng bwskango tai party no naiwi chwng vote rwliya. Borokno nai se vote rwsinai. Chwng wngkha o Santi Bazar o chini TNB accord ni twi nai seat barimani. Aro twma Reang se wngkha Pramod Reang. Bo tamo khlaikha? Chini chukti o swrwi lamo. Jishnu Debbarma bono fail khlai rok hwnba aro Nuanji rok. Bo fail tongmani ya, bo berai agi o wansa rok nok masa thwi tongwi sio tangwi. Haino aro nok tangwi tongwi sio. Tiprasa ere khe ta thangliya. Hwnkhe bo fail wngnai ta yang wanjwi rogo. Bini ang bising twi saimanmani ta bumung saliya. Borok bising bising thangwi nai bono ta rwdi bo CM manai se hwnwi nai. Bono fail khlai rwkha. Haino Subudh Debbarma pass wngo ta. Hwnkhe abono tabuk Motha ang khwnao ta tai tai. Tei 2-3 mas bara tongliya chwng kaklai sinai. Kaklainani. Alliance wngkha ba alliance ni mote seat bagwi bachalai di ta. 28 ta seat baglai di ta. Yang BJP bo hin tongdi khe, Motha bo hin tongdi khe hini. Chwng ekok phainai hin tongdi nai. Nwng o BJP National Party rok nwng kaham da hin tong ba? Manipur o alliance wngkha, Manipur ni aro anchalik no swbai khibka. Assam ni no swbai khibka. Ta Pramod Boro fail wngkha na bwle ang song thang phai bwle. Aphuru nana sao ta Pramod Boro tai onyor neta rok. Chini ADC ni more power o CM se Manik Saha se mana khlai tong hwnwi nai. Bo chini TV aro aro tak tak thangwi nai ang tamjani hwnwi program khlaima nugo. Buini wakhum bai, buini toya bai nagarwng gwdwng da gwdwng. Chwng khe ba rastro dui hi case rwi masa hwnwi BJP twi phai kha, Sudip Barman song twi phai kha. Ang mone mone Sudip Barman kok sable. Chwngno twi phai kha borok tabuk agi CPM khlainai rok, agi TSU khlainai rok, takhe neta wngwi BJP wng tong phai kha. Bwskango borok kokno ukolok bwsang naharwi kok sana nango. Haino sama bai wngya. O rajniti koi din tongnai. Tabuk ang Bikash babu no koina muchung ta. Nwng oro CCM, nwng tribal welfare minister koi din tongnai. Jora jora bini ro nangmani file twlai wngwi se pass khai khible ang nukble. Aboni bagwi no Motha phano phaithung, BJP phano phaithung, IPFT phano thung, chwng taklai hwnkha khe TIBC hwnkha khe borok nai se vote rwsinai. Haino raja bachari rikha, haino BJP borok haino bachari rikha, siyano bachari rikha, chwng bono vote rwnai. Chakma tamo sing bini mung, Santona Chakma. Chini Biswaketu no minister riya, half minister khlai tono, Santona Chakma minister ri tamo khlai kya? Chini borok no tamo khlai kya? Kuna khlai kya bo? Kaisa budi kaham da rwkha. Chwng jokhon o saka North East ni council ni industry tei phai industry chairman tei phai industry minister phai tongmani, yang o Tripura hai bui minister jang phung phai nai ta phai ta rohor sable. Abo da dophani kaham nainai, abo da development nainai. Olakha tabuk poito ang Rabindra Shataborshi ni mic ni bara, tak poito ang maso 10,000 khe rima tong kuble, gari bara rok, hotel bara rok, tak phone rima tong kuble. Oborok phajil chwngno rwlangya ble. O Shailendra Pratap Singh chengta. Phajil, ang bono case rwnai tongo. Kote kaisa wngkha tabuk ang chini o je ang chini ATTF chukti, NLB chukti, TNB chukti rini ang je ukil notice rwmani. Ang case rwna hwnmani, case rwya tangwi tongmani. Case rwkha hwnkhe case choli tongmani phano dabi rok rwya wngna sinini yai ang ta case rwya naising tongmani. 7 bosor, 8 bosor lai thangkha ble, BJP rok rwya ble, tabuk hwnkhe hwnkhe tribal affairs minister phai sabai dikha. ADC o BJP phaikha hwnkhe se direct funding ni sinai pha khini. Tangwi borok rang, bo rang romani rang thik mote riya. Ayang khe sao 2% se rio. 2% tam development khlai manai. Takhe bek betono bai hwnwi sai tongkha. Hwnkhe ba nwng ED thepai rwdi, inquiry khlai di ta ADC o tamo khomota kwrwi tiya khini. Oro haino walai lai tongkha, yang neta bai neta hwnkhe cha nwnglai tongkha. Hamjaklai Tripura bono thansa thulai tong tikha. Yago hwnkhe chwrai rokho walai lai tong tikha. Usang politics kok samani. Bo soino kok sata. Tabuk chini MP rajani poribar nang hamya samani ye. A Kriti Singh tamo khlai kha sa buko. Bo tabuk jaga jaga guri jamang kha MP hwnkhe bo guri na nang le, thangna nang le. Aphuru bo BJP rang khlai phano kha tamo kha ba. Onyo borok phano raisa phano kha tamo kha ba. Ei omo hai bul raja tai ta khlai thung. Tak bwskango ang Tripura hani IAS cadre rokno phang thung, pension manjak rokno phang thung, bekar rokno phang thung, ang koina muchungo soi soi borok dophani bagwi samung tangna hwnkha hwnkhe niji kwthar ma wngbai. Jodi nwng khomota phai phano, tabuk je Motha rok walai laima hai, BJP rok walai laima hai, bong tamo lab wngkha? Borok se Tripura hao tabuk gondogol wansa Tripura rok hwnwi walai rwna nai tong ble. Hani saka o, nokhani tola o. Ang tini norok swngcharni borokno koyo. Party o bo Motha bai Motha mili manglak, BJP bai BJP mili manglak, CPM o CPM bai mili manglak, omo hai din phai tongo. Chini takhuk Mongol BJP ni bujakmani. Abo chini borok se, borok dopha se bujago. Abo BJP bujakya. Omtwi songbadi rok bujakmani, aborok chini borok dopha se bujago. Tangwi chini borok dophani bisingo Omo hai bulai suklai wngnai ba. Kama council jani Ranjit Debbarma ni netritwe officer kwcham kwcham wngwi nai bon khlai laikha bidesi bitoroni bagwi nai. Obo to khlai thung. Tiprasani 1717 jona nok khamani, dukan khamani, bujakmani abo saboni bagwi nai. Bongni a wngkok khlaima bagwi abo hai wngo. Borok jodi Manik Saha dino jodi sara Tripura o office khulokya, agi bondo tongma se bo khulok rio. Hwnkhe yang Ranjit bo bahaino twma bon khlaimani ba bui salaiya bon khlai. Abo bongni dara twi se o poribesh nosto. BJP bai Motha rok kwrwi phano wngthung, Motha ni neta rok aro tongo. BJP ni neta rok bising twi tongnai. Aboni bagwino o dera mani abo BJP bai Motha ni kisu songkok borok rok se dera rwo. BJP ni kisu songkok borok rok. Abo Tripura borok sina nangthung. BJP ta hamthung, Motha ta hamthung. Agi je wngnani wngkha, ang bo nakar sano. Haiphano tabuk borok kaham wngwi nai, dophano bagwi charwnani. Chini tabuk sompoti tongo, ang hapung hatai guri naio. Chini borok wngkha sikok, chakrak, nwngkrak, waija lainai. Masa mangnwi waisa bwrang samani tongo. Som nangjakya hai khe masa mangnwi bwrwi rok ano kulu ta. O bwsai rokno ang koina muchungo. Nini bwrwi dera na kasuka. Bwrwi rok khe sumsok, rangni lub bai, hayung bai nwng bono ma yakarnai mwchana tamo phano. Sob bwrwi ya, sob chwla ya. Je bwsai wngnai rok, ang hoda wngkha wngwi nai ang koyo. Je bwsai wngnai rok, je bihik wngnai rok. Poribar thik narwgwi nai, rangni bagwi ba nwng khlai di. Haiphano rangni bagwi nwng masa ang nukmani bwrwi masa, omo YouTube o nukmani tamo, mutari se bini sago dana nai ble. Ang aborok nugwi sa ble, ang sob bwrwi rokno saya ble, sob borokno saya ble. Mangnwi bwrwi bwdoi mwkhang som nangjakya. O chwng agi o chwrai phuru bwkhang saka khi uinai, khi bo khasokya, ha bo khasokya wngma hai mwkhang ble bongni. Lachiya ble borok. Abono bagwino rwchapmani nangnai, mwsanai nangnai, swrwngnai nangnai. Ang abono mana khlaiya. O hamyano se maya khe mana khlaio. Soitani samungno se mana khlaio. Samung hamyano se mana khlaio. TMB ni simi Congress Sudhir Mondol tongphuru, Samir Barman tongphuru ang uncle rang bai tha thangwi nai meeting khlainai ang sio. TGS ni tongmungno sio, BJP ni tongmungno sio. Tamo wngkha, o BJP phaina bagwi nai, o IPFT bai miliwi nai ang tin bar char bar meeting khlai rwkha, bising bising. Abo bagwi nai ulo si Manik Sarkar ano rashtradrahi case rwwi nai, chwng Daniel Ranjit no rwwi nai chwngno kha rwkha. Ulo ang DG no sawi nai, chini Srivastava no sawi se, ang sawi se, Tripura o hai nai case pai rwo. Ang sai mano, nini o tabuk ang nugo ta, IPFT ni neta rokno, BJP ni neta rokno, Motha ni neta rokno ang ta, BJP ni Motha thang tiro, Motha ni BJP thang tiro, ko BJP ni IPFT thang tiro, khusi wnglai tiro borok. O borok agino borok rok chwng phwrwngjak. Mana bagwi thasi thang di. Election ni demand alada, election abo alada, rang puisa abo alada, orthonoitik, rajnoitik, samajik abo nwng wngkha nangnai. Maharaj bo kaham no khlai tongo. Hai phano aro je bini neta rok tongmani BJP ni phainai rok, yang Assam ni BJP ni phainai rok, bubai norwi rohorjaknai borok se bwswk kaham nai ba bo. Hwnkhe ang bono Maharaj obo se koina muchungo. Bo Delhi o ang bai jokhon Daniel Sahasa meeting khlai lai phuru, Ananta ang khali kaijaknai hwnmani tabuk kaijak kho 2 bosor lai thangkha. Nini bongso se nwng maya hwnkhe nwng tamo dophano tamo rwnai ba? Nwng tabuk se Maharaj, boni official, boni Maharaj kaham, bini ungkulok tongnai rok, bini borok rok baksa hamya tongo. Abo wngkha Motha yakar phaio, BJP yakar phaio, hai wng tongya diba? Aro borok jokhon chukti khlai khe hwnkha khe, borok CM bai malainai, Chief Secretary bai malainai, aro je soi signature rwnaino Tribal Welfare Department tang sing Pande, bini tang sing Brijesh Pande bai borok kaisa chithi rwui da, chini o chukti no fulfill khai di, meeting khlai di, borok meeting rwma kha ba. Haino Delhi meeting khlaima bai, chukti khlaima bai simi diba? Aphuru Rajiv Gandhi tongwi, Indira Gandhi tongwi nai Parliament no pass khlaikha. Tabuk borok Modi song borok pass khlaiba, borok cheng ta. Borok chini dophano hamjakya.